eksempel on Saksamaalt ja elan siin Aegviidus. Ma valisin Eestis sellepärast, et ma ei teadnud palju Eesti kohta ja ma nägin ilusad pildid Eesti loodusest ja mis on mu lemmikasi siin teha on lihtsalt õue käia oma sõpradega Tallinnas näiteks ringi käia või peale kooli trenni minema. Üks asi veel, mis mulle väga meeldib, on Eesti muusika ja Eesti rahvatantsu. Eesti keelega läheb mul päris hästi, väga, väga ilus, aga ikka raske keel. No poole aasta pärast ma hakkasin oma perega ka eesti keele rääkida. Ma tundsin ennast palju rohkem nagu pereosa. Mulle väga-väga meeldib siin Eestis elada, eriti siin Aegviidus, sest siin on väga-väga ilus ja aitäh minu perele!